Ma a ferragosto chi ci pensa voi? Ci pensa Rocco! Giorno 14 ci pensa Rocco! Ci pensa Rocco ma ci penso anch'io! Rocco sarà mio! Giorno 14 ci pensa Rocco! Poi! Ma cosa? A ferragosto ci pensa Rocco! A ferragosto ci pensa Rocco! Ci pensa Rocco! A ferragosto ci pensa Rocco! Ci pensa Rocco! Per ferragosto ci pensa Rocco! Ex peridie! Ci pensa Rocco! Ci vediamo giorno 14 per lo zio Rocco! A ferragosto ci pensa Rocco! Ci pensa Rocco! A ferragosto ci pensa Rocco ragazzi! Vi aspettiamo! Ex meridie! Roselina Bruna a ferragosto! Chi ci pensa? Rocco! E io sarò presente perché non me lo posso perdere! Rocco ci pensa lui! Riproviamo Rosanna a ferragosto! Chi ci pensa? Rocco! Ci pensa Rocco! Ci vediamo qui con Rocco! Chi ci pensa a voi? Rocco! E a loro? E a loro? Rocco! Ah non l'avrò capito! Ci pensa Rocco!